bien, ça va être justement de vibrer grâce au son. Et de cette manière-là, on va pouvoir se permettre, eh bien, soit de se diriger plus facilement ou tout simplement ramener la nourriture plus facilement jusqu'au bec. Des yeux qui voient très très bien quand il y a quand même de la lumière, hein, malgré tout, lorsqu'il fait nuit noire, qu'il n'y a pas de lumière au niveau de la lune. Est-ce que quelqu'un a une petite idée? Eh oui, c'est un français, yeux noirs, qui sont capables de cacher la lumière.